Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Rosa, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunanan, Dear Mr. Lonely. Gapu itinaalas nga ugali, iso anauma kanyak ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rosa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay anarabyan ka manan anagawid, Daniel? Nag-overtime kami ni Rosa. Bakit? Ato dagiting kamakam ko. Iso analatawa ka nakasangpait. Agrason ka pa'y lang iti sanapod no? Ti kunamkit di, nakisinarak ka manan iti babaim. Anya? Unay ka maten. Sana po nunay tanga atap mo kanyak. Hala, gusto nitan. Nakababayin ka dagiti ka aruba. Ay! Awan bebyan ko kadagita ka aruba! Basta ibagak ti kayat ko nga ibaga. Gaputapod namat! Babaero ka! Ay, agsagadak man lang dito isang lanan ti balay. Nasaya at tanadanon ka dito arubayan yung agsagsagat, anak ko. Ada ko maibagak. Da kayo matgayam nanang. Ala, mapantayo agtugaw dita sirok ti mangga. Mabitlaang, mapanak mangala iti kape. Saanan amasapol, anak ko. Anya ngamin ayat ti kunayo nga ibagayo kanyak, nanang. Anak, nangeg ko ti panang bugbugkaw mo iti asawam, idirabe. Ha? Apay, anya ka di manen tinagapahaan yo. Basol ni Daniel, nanang. Rabiin, idi sumangpet. Maawatam ko mati asawam. Nagagat, kan-kanayon nga ag-overtime. Ti kunayo ket di, nakisinarak manan iti babae na, iso anarabyan anagawid. Ay na anak ko, saan ko maakasta ti panagsasaom kan kuana. Amom kumamet nga ibainan ni Daniel nga asawam. Ay nananang, pudno ti bagbagak. Anak ko, baliwam ti kastaan na alas nga ugalim. Taamangan no pagbabawyam to, iti udi na. Ti asawak ti rombang agbaliw, nanang. Baliwan na ti kinababaero na. Ada kayo matgayaman, Lolo Tomas. Sumra kayo pa ya. Agyaman na, kapok. Agtugaw kayo, Lolo. Agyaman akmanayon, apok. Ada ka din ni nanang mo. Ne, ada kayo matgayam, tatang. Sige, Lolo. Nanang, panawan kayo pa ay. Sige lang, apok. Anya ka diti may paay ko, tatang. Nadamag ko nga men, tinagmadi a panagsasaom iti asawam. Anya? Apay, nagipulong kada kayo tinalaing nga anak yo, tatang? Sana nagipulong ni Daniel. Nga mamwak matlaeng kadagiti mismo akaarubayaw. Jack pa tiyan, tatang. Amok, nagipulong kada kayo ni Daniel. Agsaga na kanyak da diak tao. Ha? Ay, saan ko maakasta balasang ko? Pagsaritaan nyo iti nasayaat. No adda ti diyo nagkinawatan. Tapno saan ang nakababain, akanayon mo abugbugkawan ti asawam. Awan madingar aramidak, tatang. Jay anak yo ti ayan ti parikot. Adda pagmamauyungan na babae. Anya? Apay, Rosa. Adda ka di pa manaknak mo, iti daytang ay pagpabasol mo iti asawam. Awan pa'y tatang. Ngam ikarigatak ti agkalap, kat ipakitak to kada kayo. Nakaluto ka matgayaman, Rosa, bakit? Agar mo sar tayo nga rodan, tamasapa akman na nasumbra kay opisina. Ado kami tiyaramida kay Jai. Masapa ka asumrek. Masapa ka, tapno mapan mo pa'y kitaan, jay babaeng. Mangrugi ka man na ako, nak.
Sangwanan ti panganan, kastal kalatan. Unmat ngamin ngagpaiso nanang. Mangantayo kit din. Dayta na laing nga amam ti bagbaga am Alvin. Ipadlaw na launay ti kinaadda ti sa bali a babae a pagmamauyungan na. Anya? Mangantayo kit din. Awan tinasaya ta pagturungan da ito asaritaan. Busy nagtetext ti asawak. Asino nga tati ka-tetext na? Paymagtasit kak. Hoy, Daniel. Asino day ta ka-tetext mo, ha? Ni Madam Leia da ito bakit? Asino day ta Aleya? Agalwat ka. Ta sa bali ak no siyak ti makaungan. Boss ko da ito eh. Ada ka no meeting minton bigat. Kandi ka kadagim imon. Gabota si ka lang ti babae ngayayatak. Nalaing kakit ding agpalusot. Ngam oras ang maaktuan kayo iti babaim. Agsagana kayo kanya. Mapana ko nagtrabaho bakit? Na? Ha? Una yun ti kasta apor, Ma'am Daniel? Kasta unay abanglom. Trabaho ka di ti papanam? Wano, mapan mo kasi narak ti babae apag mamauyungam. Mangrugi ka man na ako na. Sige, mapana ko na. Kaputad dapay meeting mi. Ang mga numaladawa ka. Sige. Hoy! Dinak panawan! Agsarita tapay, Daniel! At to'y nanang, inyagan kayo ti Diyos nga inuman nyo. Kabayatan ti pa nagtugtog ayo dito'y salas. Agyaman nak, anak ko. Kinapudno na. Kaya't ko makasarita kayo. Kapota, napatag ti bagak. Anya day ta? Sabay ko matalidak kagura iti bagak. Anya ngamin day ta, anak ko. May papanday to iti panagat atap yo. Nga da babae ni tatang. Ha? Isardang nyo kumantikas tangar aramidin nyo. Nasingpat ni tatang, nanang. Sa anak ang mamating at da sa bali a babae iti biyag na. Apay nga ibagbagam ti kasta kanyak, ha, Alvin? Pudnumat, ada babae ti amam. Kanayon ang masapa arumwar. Kalpasan na, maladaw nga agawid. Kasano, ajak agatap, iti kasta nga aramid na. Ibagbaga na matirason na nanang. Mapanagnakan nyo da ita. Gapotadakil ti mayaw awat na kada kayo asweldo na. Da kayo, awan pamanagnak yo kadag iti pagpabasol nyo kon kuha na. Patpatgak ngamin unay ni tatang mo. Jak lakit di kabailan numapukaw ko. Isang nagbalbalayo kayo nanang. Ang mga nudumtang ti panawan na mauman ni tatang. Ang mga napanawan na ta. Anya, jak lakit di maaklon no kasta ti mapasama. Kastoy ka di nga oras ti panagaawid ti mangup opisina, Daniel. Pangasim ko mabakat. Nabambanog ka nagapo iti trabaho. Adutin lepas mi iso anarabyanak. Nag-overtime kami kadag iti kakadwa. Saan ko apat yun, dayta? Ti kunam, nag-overtime ka iti sidong ti babaim. Apay, awan ka din ti panagtalag mo kanyak. Kasta ka di ka baba ti panagpampanunot mo? Talaga nga awanan panagtalag ko kan ka, Daniel. Sumardengak tulaeng, inton sinaamon ti babaim. Umay ka, Daniel. Ang kalamisaan tan. Uwen, ma'am. Urayan tayo dito, dagiti order tayo. Naimbaglakit din, tada asidag apanganan dito opisina. Saan tayo Amerikanan? Uwen nga rod, ma'am. Unak tupay ka nga da babaim, Daniel. Aggid-giddan kayo pa'y gayam amang mangan. Awanan kayo iti bain. Pangasim, Rosa. Di ka kumagiskandalo dito eh. Awan ti kinapudno dagiti ibagbagam. Ni Ma'am Leia dito kadwak. Ma'am Tarupam. Dahiti ka diti asawam, Daniel. Jakla impagarup anatangsit. Kan subirbiyada matgayam. Anya? Oy, babae. Awan relasyon mi iti asawam. No dayta ti ipagarup mo. Piman mat ni Daniel. Tanakaasawa iti kaskan-kan. Ala, Daniel. Iyawid mo ti asawam kat bagbagaam.
Intan Rosa, kitagsarita ta. Ita ta nakadanon tan dito'y balay. Agsarita tayo tinalapat. Lakay. Apayakas di tinaramid mo di kantin. Amom ka di mabalin ang may katak iti trabaho iti naramid mo. Talaga abagim lang ti pampanunutan. Pakawanan na ko, ma. Jakmot ngamin amo abos mo gayam ni Madam Leia. Bayam, iturturod ko ti mapanagkid daw kan kuana iti pamakawan. Gapo iti kasjay nga inaramid ko. Sapay ko matasanak ang maikat iti trabaho. Tano mapasamak ti kasta. Jak lamon nga ibaga. Kat gapo iti da ito nga inaramid mo. Anak ka ibabainak. Pakawanin na ko, ma. Ng panawan kayon nga gina. Nauma akong iti kasta nga aramid mo. Lakay pa nga asim. Di mo kumamat aramidan ti kasta. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Ikarik, agbalbaliw akon. Madam Leia, kayat ko kumatyakid daw iti pamakawan. Gapo iti naalas nga inaramid ko iti kalabas. Impagarup ko ngamin nga ada relasyon nyo iti asawak. Sapay la kumata mapakawandak. Napakawan kan, Rosa. Kinapod nun, ha? Ikatak ko man ni Daniel nga asawam dito opisina. Gaputan na ibabainak iti inaramid mo. Nga masayangan na kan ko na. Gaputan na laing kan nagagat ti asawam. Agyaman nakarod no mapakawandak, madam. Ti parikot ko ita. Imbaga ngamin ti asawak. Apanawan na kamin iti anak mi. Awanan bibiyang ko iti dayta. Ngam no kasta ti pangadang ti asawam. Awan maaramidam. Kat sapay la kuma. Tabaliwa mun ti madi nga uganim. Uwan, madam. Sapay la kuma. Tasaan amarakrak ti pamilya mi. Gaputa ay ayat ag unay ti asawak. Lakay, talaga ka di apatuloy mo ti mang panaw kada kami iti anak ta. Tatang, mabalin. Diyak ko makayat ngagsisina tayo sa nga pamilya. Uray sak matanak ko. Nga masapol nga ramidak ti kastoy. Bakit? Sapay lang ko matadi mo baybayan ti anak ta. Di ka madanagan. Kanayon nga gipatuludak iti kwartayo nga gina. Diyak to agliway, tapagrebangat na ita. Sapay lang ko matagsublikan tumutla kada kami, tatang. Pakawanan na ko man, Daniel. Di kan pumanaw. Ikarik, baliwa kong tinalas nga ramid ko. Diyak kaya tamarakrak ni pamilya tayo. Pasensya kan. Ang masapol nga ramidak ti kastoy, takayat ko ti makapagpanunat. Sapay lang ko ma, tapod nung agbaliw kan. Agsubliak to. Ngam na ita, umadayo akpay lang. Ato'y ti Diyos, tatang. Nanang, agmerienda kayo pa'y. Agyaman na akbalasang ko. Kumusta kayo nga gina dito'y balayaw? Kastoy, tatang. Maikawa ak una itikawan ti asawa. Nagrigat gayam ti mapanawan, tatang. Nanang. Ano sam ti kasta nagbanagan ti pamilyayo, anak ko. Namin ano ngamin abinagbagaan da ka ni abalayan, Tomas. Agam di kamot dimngag. Aklo nag-adakkel ti nagbasulak iti asawak. Katsapay la kuma. Tadumtang tumot la ti panawan nga agsubli ni Daniel nga asawak kada kami. Wen, anak ko. Kat di ka madanagan. Ada kami latakan ni abalayan, amang tulong kada kayong agina. Kabayatan ti kaawan ni Daniel. Agyaman ak tatang. Nanang, kat ikarik. Talagang agbalbaliw akon. Ipanagnak ko dayta iti asawak. Rombeng laeng, anak ko.
Kat nasayaat may taaklunam tinagbasulam iti asawam. Ikararag tayo asapay lakuma. Tamaurnos tuumatlaan ti pamilyayo. Ada kayo matkayan dito salas ngagtugtugaw nanang. Nakalidliday kay manan. Alvin, anak ko. Kailuyo ka din ni tatang. Wan anak, katmang namnamaak, asapay lakuma. Tagsublinton kadata ti amam. Makunkonsensya ak, gapo iti kastuya nagbanagan ti pamilya tayo. Gapo iti aramid ko. Kailuyo ko mo ni tatang. Kat ikarkararag ko. Asapay la ko matagsublin kadata. Kaya't kung kakadwatay manan iti dahito apagtaangan, nanang. Wan anak, kat agtinulong ta amang idawat iti dayta. Saan pa nga nagsubli iti sidong mi ni Daniel nga asawak, Mr. Lonely. Ngam ti pagyamana ket kanayon latta nga agipatulod iti kwarta, apara kada kami iti anak ko. Ket ikarkararag ko, asapay lakuma, tamapanunutin ti asawak ti agsubli iti danami nga agina. Kastaan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rosa. Rosa, pagayam ko, sobrang amin ti inaramid mo. Inabusom ti kinasingpet ti asawam. Nagimon ka iti angin, nga iso tinang panawan kada kayo ti asawam. Ala, itultuloy mo ti agbaliw. Ket sapay lakuma, tagsublin tumatlaeng kada kayo ti asawam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad di tinagan a Rosa, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.